pal khe yapha khorok lainai. Long live! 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 Chini borok gwnang Sir Ronil eba MDC ni kok kisa sawi chwngno o panel o sanani bagwi bo koikha, ani Sir Ronil ni yaphar jago. Somosya wngwi tongkha. Abono chwng, abono. Babo chwng nainai ni report no chwng download khlaikha. Eri moddhe likhito bo nwng kisa rwdi specific chwng tini program pai sini swkang tamo nwng. Ya chaya ya winai plus sir chwng chini block o reform naio block committee result khaikha joto details o kok salainani bagwi joto assembly constituency ni adong rok bai, leaders rok bai, joto block committee, district committee, tai joto je active warriors rok bai, sengkrak rok bai kok salainani bagwi je committee chongjak, o committee ni achukphang okra, tai chini party president chini borom gwnang sir BK Rangkhol, tai oro phai manjak phaikha chini TTAADC ni honorable chairman, chini borom gwnang sir Jagadish Debbarma, tai oro phai manjak phaikha chini ex MLA, chini borom gwnang sir Rajesh Debbarma, tai chini ex CEM, chini sir Budu Debbarma, tai hai kheno chini oro central bubagrani kok khnawi chwng hai kheno bwskang salo aguma thangnai. Chwng chini mul demand hwnkhe Greater Tipraland, omoni bisingtwi chini manthai soktaibo chwng mano. Tai bubagra tabuk je chini bagwi sori hamya bo treatment o thangnai koi din pore, omono bo treatment o thangkhai chwng jotono bono tabuk je main demand Greater Tipraland, omono twi chwng ready tongnai tei chini constitutional je rights, je tabuk interlocutor ni bisingtwi je thik wngnai interlocutor chongjaknai koi din ni bisingo, o interlocutor chongjak mane chini manthai soktai mankha hai kok ya. Karon ki first step chini constitutional rights je chwng manthai soktai manani puila step hwnkhe o interlocutor chongjaknani. Karon ki interlocutor chongjak hai se chini manthai soktai ni kok chengwi rijaknai. Aphuru simi se chini tamo tamo demand mainly Greater Tipraland ni demand soman kai chini o constitutional right ni bisingtwi chini manthai soktai manai hwnwi kok ri klangjak bubagrano. Tei bubagrabo hai kheno kok rwo. Tai kisani bagwi soicho doicho khe naisingwi chwng chini constitutional right ni bagwi chwng bubagrano biswas ma khainai. Bubagra kunu rang puisa ajina bagwi bo o Tipra Motha khaiya, bo Tiprasa dophani soi soi manthai soktaino manna bagwi se o Tipra Motha achai rwo. Tai bwskang salo bo hai kheno Tiprasa dophano bo logi ri thanai, bo uklogo tongwi chini daityo hwnkhe chwng bono uklogo tongwi chwng bono hai kheno phan rwui kwplai khe ma thanai bwskang salo. Tini je 13 jon MLA chongjakha chini party ni bisingtwi, bubagrani bisingtwi, chwng bongno bo naisigwi bongno bo phan rwui ma tongnai. Karon ki assembly o je bwskang koi din age je adhibeshon wngmani, hai khe anchalik party waisa phano hai khe kok ma saya kho. Je starting je o puila tin dino se amswk kutung khe phunukha, amswk korom khe phunukha, chini manthai soktai je issue rokno, je main main issue rokno tei aswk kok sajakha. Phainai salo bo assembly o teibo hai khe kok sajaknai, teibo chini manthai soktai ni bepare sajaknai. Tai haino sate sate chini TTAADC hapong bo chini manthai soktai no man rwna bagwi je o kisasa developmental fund, je fund mamani bisingtwi ADC prosason, omoni o kisa fund ni bisingtwi no jeswk chuksa sara twi bono samung khai tongo. No nukha na thanai sal rogo TTAADC hapong ni initiative bai bwswk kaham kaham samung khaijakha. Omono tini norok sio, tini je oro achuk laimani karon hwnkhe election je results, bo polling center o, bo assembly o, bo seat o, bo bwswk vote mankha, mane porjalochona boithok sujako. Omono tini achuk laithai. Nongni kunu kok sajaknai tongkhe bono chini leaders rok, chini central ni leaders rok je phaijak, bongno swngwi mano, salai mano. Tei bo jaga kom mankha, bo assembly o result bahai wngkha, tani kom mankha, omono kisa salaina bagwino tini achuk laimani. Omono nongni kunu issue tongkhai, kunu demand tongkhai, ba kunu sajakthai kok tongkhai, norok salai mano. Chini leaders tongo, chini central ni leaders tongo, chini party president bo tongo, tei chini TTAADC ni chairman bo tongo. Norok kunu sajaknai tongkhe salai mano. Tei kisa somoi ni pore chini MLA rok bo phai sokphainai. Borok bo o panda o nongno kok kaham kaham sai khna rwnai. Tei chini leaders rok bo oro nongno kok kaham kaham sai khna rwnai. Bwskangni choba bahai wngnai, bwskango chini tongno step wngno o joto kisu kok sai khna rwnai. Omono tini aswk jora naharlakha. O thaisa thaini kok saini kok oro pai rwnai. Sori bo juita thaya. Hambai belai, norok tini joto, je joto.